Hoy vamos a hacer un avión en parte 3 y vuela mucho tiempo y primero necesitamos una hoja 4. Doblamos por la mitad gorda, la que menos usamos. Y doblan 2 puntas. Las puntas bien aseguradas. Y doblan la punta hasta aquí, hasta donde les queden las puntas hacia abajo. Luego doblamos por la mitad y hacemos alas como desde la punta pequeña y al final atrás grande. Y después hacemos las cositas hacia arriba y las combinamos. Suscríbanse a mi canal, darle like